Mae bacteria a ferysau o'n cwmpas ni ym mhob man. Maen nhw'n rhan o bywydau bob dydd, ond gall rai eich gwneud chi'n sâl. Ydych chi'n cofio'r tro diwethaf i chi gael twymyn neu beswch cas? Mae'n debyg mae'r rheswm eich bod chi'n sâl oedd eich bod wedi heintio a feirws neu bacteria. Dyw bod yn sâl ddim yn beth braf. Yn ffodus, mae sawl ffordd o amddiffyn eich hun ac eraill rhag cael eich heintio. Enghraifft, gallwch chi olchi'ch dwylo'n aml, pysychu a ddisian i mewn i'ch penilyn a choginio a golchi'ch bwyd yn iawn. Mae arfau eraill i'ch amddiffyn hefyd, rhai sy'n hyfforddi'r system immunedd i frwydro yn erbyn clefydau heintus. Enw rhain yw brechlynau. Mae brechlynau'n cael ei datblygu'n ofalus mewn labordau. Mae'r rhan fwyaf yn cynnwys fersiwn ddiniwed o'r feirws neu'r bacteria, neu'r rhan ohono. Wrth i wyddonwyr ddysgu mwy a mwy, mae rhagor o dechnolegau a brechlynau newydd yn cael ei datblygu trwy'r adeg i frwydro yn erbyn mwy a mwy o glyfydau. Fel arfer, mae brechlynau'n cael eu chwistrellu i mewn i'ch brech trwy nodwydd fain. Gall hyn frifo am ychydig eiliadau, ond dyw rhan fwyaf o bobl prin yn ei deimlo. Ar ôl hynny, gall y croen lle cawswch i'r brechlyn fod ychydig yn goslyd, yn goch ac wedi chwyddo. Unwaith y bydd y brechlyn yn cyrraedd y corff, bydd eich system immunedd yn deffro ac yn dechrau paratoi, yn union fel y byddai yn erbyn feirws neu bacteria go iawn. Tra bo'ch system immunedd yn brysur yn cael ei hyfforddi, efallai byddwch chi'n teimlo braidd yn flinedig neu hyd yn oed a thwymyn bach. Mae hyn yn arwydd da. Mae'n golygu eich bod chi'n creu byddin o wrthgyrff a chelloedd B profiadol, ac os bydd yr un feirws neu bacteria yn ymosod arnoch chi yn y dyfodol, bydd y celloedd yma'n adnabod y gelynion ac yn dechrau eu hymladd ar unwaith cyn iddyn nhw eich gwneud chi'n sâl. Gallu ein system immunedd i gofio'r ferysau a'r bacteria sy'n ymosod yw'r arf cryfaf sydd gennym ni i frwydro yn erbyn clefydau heintus. Rydyn ni'n defnyddio brechlynau i baratoi ac i hyfforddi ein system immunedd ar gyfer ymosodiadau mwyn i ni allu amddiffyn ein hunain ac eraill.